Juku Valerait. Aitäh, pange nüüd tähele. Mina küsin linnapealt küsimuse, et ma kahtlen väga, et linnarahvas on rahul teede parandamise summa vähendamisega. Linnapeal avaldas arvamust, et ta üldse ei tahtnud mind kunagi ilus kohata. No mul on ka hea meel, kui linnapea mind nähes endast välja läheb tõsiselt. Aga nüüd palun, kui sa ei oska, ei taha ega suuda küsimustele vastata, ei peaks selles puldis seisma. Palun vasta mulle küsimusele. Mille alusel sa arvad, et linnarahvas on rahul sellega, et teede parandamiseks ette nähtud raha vähendatakse? Aitäh! Sellepärast, et see on nii. Muide, kui teie või keegi teie kaaslastest enne testis üles küsimused, millal ja mida tagasi makstakse, siis mina tuletan meelde, kuidas ajaleht Koduomanik 2013. aasta sügisel 6. leheküljel avaldas portreepildi Priidu Pärnast, kes vist peaks olema ka siin saalis, kes kandideeris samuti IRL-i nimekirjas, aga kandidaadil tuleks ka see toetus tagasi maksta. Muide, sama lugu oli ju Mardiga ka, eks ole, ja majandus- ja kommunikatsiooniministeerium toetas seda ja oleks, muide, kuulge, kas see mees on hull või? Kõigepealt tuleb vastus, siis tuleb protseduuriline küsimus. Nii. Nii et ärge häbenege. Kui te tahate olla ausad opositsioonitegelased, makske ma rahad ära ja siis tulge minu käest küsima. Nii, nüüd tuleb protseduuriline küsimus. Kõige otsesem. Ma ei ole siin saalis mitte kellelegi ette öelnud, mida ta peab küsima või mida ta peab vastama. Õnne Pillak. Aga vaadake, milles asi on, tähendab, kõigepealt, mis puutub sellesse Juku Kalle Raidi, ma ei kavatse tema küsimustele kunagi vastata ja see ei peegelda minu ei endas olekust ega endast välja minekut. Lihtsalt on mingid piirid, kus sa vastad inimestele ja kus mitte. Ma lugesin oma elus esimese artikli Juku Kalle Raidist ja mõtlesin, et näed, et küllab ta neksind. Siis ma lugesin teine kord, ma mõtlesin, et temaga on lihtsalt probleeme. Ja kui ma lugesin kolmas kord, siis ma leidsin, et kõige õigem on temaga üldse mitte minna diskussiooni.